Kablao anay kapyan kata kayo amin nga dalitoy para iti may sa panggap ti pananipasimudaat at igumil Pilipinas. Liderato ti igumil Pilipinas yan ti miyembro na kat saan na umanamong kada iti kinarami nagiti kinomisyon ni Lima para iti ortografya at lengguwahe Ilocano. Iti naramid iti 2012 Ilocano orthography nagiti nagrapid ito ikat mabigpig ida manurat abukot iti bukod tayo pagsasao. Amamot tayo launa ida. Da nag-editor ti Manawag, Junicio S. Bulong, Jose S. Hidalgo, agdama nga editor ti Manawag, Kles Rambaot. Ken kadagiti daduma pa yan naggargaraw para iti pan nakaimaldit na. Awan ti tanaputok manikot kadagiti nagsurat iti detoy ng kontra, ken daduma pa yung addang anong yung pasimudaat, iti saan na ianamong kada iti 2012 Ilocano orthography. Kaano kakatinga nagtugaw, ako puring de Lima, nabasang kadin na iti orthografya, inadal mo kadi, Ilocano kakadi. Asino magtagiti kinomisyon ti KWF ka nangaramit ti minamauyong orthografya. Asino ti makamam mo kada Grace Abugan, Febut Chahan, Rose Joy Lagman, Joel Lopez. Isun sa natin tinangaramid ti libro nga wan kas iskanay ng Mildred kadagiti ubing agad-agad iti Ilocos Region. Stanley Milyare, Risa Opolindo, Mercy Pablo and Maiden Rondero. Amamuyo kadida Ilocano da kadi anapatlan at da kadi may nasurat na salita, nobela, drama, daniw, salaysay, winanyalaan dita. Anay maldit ito umno ni Ilocano Magazine. Dita kati amo, sabihin na aramid na ito orthography Ilocano kat pinangbaboy na ipagsasao tayo. At dita amo, dagiti na aramid na. Agaputa, binayadan ni dati KWF. Nagtumpal dalagtan kadagiti kayat dal Barrio kan Lima na ramide. Uray binuted nga Ilocano. Saan na naawatan dagiti nga naramid taamuda nga saan nga may kanatag iti ay-ayatin na nga pagsasao. Nabayagan na takdal ti Gumil Pilipinas. At irumban na masurot at tinaramid iti 2012. Kalpasan ngamin ti pan nakaimaldit dagitoy. Iti Manawag, babaan iti serye, ngayon serye ti pan nakaipabla na kan kastamot ti pan nakailibro na. Ado dagiti timaw da sabaling nga usar nga ortografya Caskin Lopez ay nang isurat iti libro para ubing sabaling ti spelling, pan nakausar, ken pan nakaaramat ti umno na pagsasaong Ilocano. Amoyo kagayang ken kakabsat kagayang